Malawi Today. The DC mwana woopsa kwambiri, evergreen, unstoppable, the last man standing, amene chikhulupiriro changa ndimakhulupirira kuti kuli bwino kuphedwa chifukwa choyima pa chilungamo kusiyana ndi kumwetuliridwa, kusiyana ndi kuchitidwa praise when you are very very stupid, when you don't tell the truth. Lero tikambirana nkhani zambiri, koma tisanakambirane zimene zachitika dzulo ku Zomba komanso ku Mzuzu, ndikufuna ndikukumbuseni Amalawi za nkhani imene ndinakuwuzani chaka chatha zokhuzana ndi ma prepaid meters, both a ESCOM komanso a Water Board. Ndidanena, ndidapereka warning kunena kuti ngati sitisamala, siku lina anthu azakhala mu mdima, komanso ngati sitisamala, madzi azavuta. Nkhani ndiyonena kuti ma prepaid meters amapangidwa ku France komanso ku China, ndipo malinga ndi international standards, ma prepaid meters wonse ikamatha 3 years amayenera kuti awachite upgrade. Ndipo project imene imatchedwa kuti token identifier, ndidanenapo kunena kuti malingana ndi ma international standards, makampani amene amapanga ma prepaid meters abwera kuno ku Malawi kuti adzachite upgrade ma prepaid meters ndi cholinga kuti magesi asamazimezime, komanso mukamalowesa token muzitha kugula magesi. Koma chifukwa cha mtima okuba, boma la Malawi, boma la Chakwera, aboma amafuna kuti atenge 15% of the whole project kuti ndalamazo zipite ku MCP azipangira kampeni. Choncho makampani akunjawa amakhala kuti ali ndi discipline, monga mmene inalili kampani ja imapanga mapasipoti, idakana kupanga nawo zachinyengo, inapangisa kuti mapasipoti avute kuno ku Malawi. A Technobrain nawonso adakana kuti ife kwathu sitipanga zachinyengo, choncho ngati simukufuna kuti tichite upgrade ma meters onse, ife tikubwerera kwathu. Ndipo kwa amene mmasatira the DC, ndidanena kunena kuti boma lapanga upandu, lakana kuti lipange upgrade ma meters kapena ma prepaid meters. Zosatira zake izi zikapitirira, popeza project inayenera kuti ichite roll pa 1 June 2023, koma aboma akukakamira kuti afuna atengepo 15%, izi zosatira zake zizayambisa mavuto, anthu azalephera kulowesa mayunits, ndipo zikatero ndiye kuti kuzakhala mdima wazaoneni. Koma izizi zimaoneka ngati nthawi imeneyo waonenayo ndi wachamba, onenayo ndi wapakamwa, onenayo ndi wosuta kapena wokudya cocaine, wamisala. Koma lero taonani madera ngati Kunkolokosa, Zingwangwa, Machinjiri, Kubangwe ndi madera ambiri tikunena panopa, komanso ku Central Region, akulephera kuyika mayunits kuzera ku ma prepaid meters chifukwa cha vuto kapena chifukwa cha khalidwe lokuba la boma. Ma international standards aja did not we did not meet them. Zosatira zake, madera ambiri ma prepaid meters aja akuchosedwa, ndipo mmene akuchosedwamo, popeza boma silili ready, akuwalepheranso kuwayikira ma meters akale aja kupita ku postpaid konkuja. Zosatira zake, anthu ambiri, ma customers ambiri ali mu mdima tikunena pano chifukwa cha nkhalidwe lokuba. Anthu akulephera kuti agule magesi. Izinso zichitika posachedwa pa ndi ma prepaid meters amazi amene akuluakulu ena amene ali ku board, akuluakulu tikunena a MCP, anapanganso ma deal, anakagula ma prepaid meters ambiri amazi koma sakuagwirisa ntchito. Zosatira zake, dziko lino la Malawi anthu azalephera kuchita access mazi. komanso adzalephera kuchita access magesi. Ndipo tikunena pano, umboni ulipo, anthu ambiri wochuluka ochokera ku Zingwangwa komanso ku Nkolokosa ndi ma victims, ndipo akuwauza kuti mwezi ukatha apite ku ESCOM, ati akayang'ane m'machini mwawomo, ati apase bilu. Nkhani ndiyonena kuti anthu anaona kuti sakupanga ma profit. Pachakale lija ankaba kwambiri, ndi sakupanga ma profit kuzera ku ma prepaid meters. Akupanga dala, akufuna abwezerese ma old meters omwe aja, ma postpaid aja, kuti aziba bwino, azipereka mabili wochuluka amazi ndi magesi. Choncho inu amene mukukumana ndi mavuto, musanamizidwe. Nkhani ndiyonena kuti boma la Malawi lagwidwa sopano njakata, likulephera kuti lichite access chifukwa magesi komanso madzi nthawi ina avuta chifukwa cha mchitidwe wokuba ku Malawi, mchitidwe wokuba umene wasowesa ma dollars, mchitidwe wokuba umene wapangisa kuti economy ya dziko lino ikhale kuti basi yapeza kuti economy sili bwino. Zosatira zake, zinthu zili kuno ku Malawi zakwera kwambiri, zinthu sizili bwino. Zosatira zake ndizi mukuziona, anthu akungopanga ma demo. Ngati dzulo kwapanga ma demo m'ma cities akuluakulu ngati kuZomba komanso kuMzuzu. Imeneja ndi sign yonena kuti things are not well in Malawi. Anthu akuzunzika kopsa, china chilichonse chakwera kuno ku Malawi mogwirizana ndi zina lache la Chakweralo. Zina zimasankhasankhawa, unasankha nazo kapena tinaombera mfiti manja kumaona ngati ndi ngero. Lero moyo, the cost of living is very very high in Malawi. Kuti ugule ndiwo zenizeni, ndiye kuti ukhale ndi 50,000, ndiye kuti ukadyera ku nyumbako. Lero zosatira zake, ngakhale olo ana akulephera kupita ku sukulu, even fees zimene ndizodula, ma transport amene ndizo odula, china chilichonse ndi chodula. Ndi chifukwa chake lero anthu akupanga ma demonstrations. Andizimakhala zodabwisa kunena kuti anthu ena akukhala m'Malawi momuno koma sakufuna kutenga nawo mbali, iwo kwawo kumangokhala kuyang'ana kaye kaye. Apolisi, apolisi ndi anthu ozunzika kopsa, anthu omvesa chisoni, koma ndithu amafika ndithu size yomazunzanso anthu chifukwa ma demonstrations aja akufuna kuti achite force boma apange zofunikirazo, zinthu zina zisike. Madera ena kapena maiko ena anzeru amene atsogoleri ache ndi oganizira anthu amapanga subsidy zinthu zambiri, amakakumana ndi makampani ngati opanga shuga, opanga sopo, opanga mafuta, ndikukambirana nawo monga mmene inalili nthawi ya Bakili. There was a time Bakili tu anali dolo, amapita ngati ku Candlex kuja, amapita ku makampani osiyanasiyana ndikukachita nawo negotiate, ndikupanga subsidy zinthu zina, anthu kumangoona kuti zinthu zikusika. Koma vuto limene tili nawo, atsogoleri athu alero anthu okuba, ndi chifukwa chake sakufuna kukakhala pa tebulo ndi amwenye ndi ma Chinese kukambirana kuti kodi maberowa, abale athuwa, mavendawa, tiyachita bail out bwanji? Nanga zakudya, ma basic needs, tiyachita bail out bwanji a Malawi? Zosatira zake, anthu akamapanga ma demonstrations, ndiye mukupita ndikumakathira tear gas, and yet ma demonstrations iwa anati apange yield ma results. Amene muti mupindule ndi inunso apolisi, amene muti mupindule ndi inu ame. And in fact, ngati kuli the lowest paid people, ndiye ndi apolisi, ame, anthu omvesa chisoni kwambiri amene mmazunzika kumathiridwa mvula namunyowa monga mmene zinalili zulo muja, kumakutengani inu ngati ndi ziyalonda zenizeni. Mukanadziwa mmene anthu akuvutikira kuno ku Malawi, kapena apolisi anzanu mwina, kapena inu mwayandikana ndi ati kaya ayoramu, kaya president, kaya ndi azibale anu amene mwayandikana kumene, mwina mukudya bwino, koma pali apolisi amene akukhalira mungongole, akatapira mkati, ena kumaziphanso. Tapitani muchene mmakampani mumuone ma salary ya anthu. And ndimafuna ndimpemphe uyuyu minister wa labor kunena kuti ministry imene inayaka kale moto ndi nzanu ujayo, a Vitumbiko Mumba. Amene anachita set ma standards. And tinene panopa ku Malawi kuno kuti ngati kuli minister amene wapanga ma wonders, ndiye ndi Vitumbiko Mumba. And adimba, ngati simusamala, ministry imeneyo ikuvutani, chifukwa nzanuyo anachita set ma standards. And musalekeze pompoyi, mupite mukayang'ane makampani olo alonda, mukaone ma salary a anthu alonda amene akuzunzikira. Alonda akuti inu Amalawi, inuyo mukanadziwa, inuyo sibwenzi mukumapanga chibwana. Mukaone makampani a azilonda amene akuzunzira azilonda, salary kumakhala 40,000, 50,000, 35,000. Tapitani mukaone azikhuki amene amaphika makampani osiyanasiyana ngati mmasekondari. Tapitani ku Ngumbe Secondary School mukaone, tapitani ku Mangochi Secondary School, tapitani ku Chitipa. Ngakhale misewu ya kumenekoko ya kuchitipayo ndiyovuta, ananena kale na Madingo, 60 years boma ziko, koma kumakhala misewu yovuta kwambiri. Mukaone khalidwe la anthu mmene akuzunzikira muno m'Malawi. Ndiye chimangacho chili pa 100,000, munthu ukulandira 60,000 mulonda, kulandira 40,000 mulonda amene amachita risk moyo wache. Tapitani mukaone ma health surveillance assistant, tapitani mukaone okolopa ku chipatala amene ngakhale olo ku workshop samapita. Anthu amagwira nyasi, ena, ena anatenga matenda on duty, koma salary yayo kuiona ine ndiyomvetsa chisoni. Lero anthu akukupangirani ma demo ndi cholinga kuti ziko lilisinthe. Ndipo mtundu wa ife, mtundu wa Amalawi, ndi mtundu womvetsa chisoni kwambiri, mtundu womvetsa chisoni. Kungopezeka pa ma demo, ali mwamuona winiko wapezeka pa ma demo, ndiye kuti ndalama zache zalowa. Ndalama zalowa zochokera kwa ndani? We are here to at least try as much as possible to help the poor people, to help those the underprivileged. Ndiye wina azikatulusa mawu amwano ndikumanya kuti ndiye kuti mene wapita iye kuzomba kuja, ndiye kuti ndalama zache zalowa. Amalawi, tiye tisinthe kaganizidwe. Mayiko ena amene amakhalira mayiko ena, izi zikuchitika panozi, president amene atachoka kale kale. Koma ifeyo khandi mtima wawo womu heart of Africa. Ndi chifukwa cha olo Aroma aja atu atulusa chikalata chonena kuti kodi ati atichosere mwala pa khomo la manda ndi ndani? Chifukwa tu awa ni mandatu. Ndipo Yesu akunena kuti ana ankatulukani monga mmene anapangira Lazaro, tulukani. Koma ayi ndithu, tili basi kumangosapota zina zilizonse, kusapota kuti ena ali busy. Tikunena pano ati mu Area 10 mu kulilongo ati azibera ati mavoti. Ena ali busy kumaliyikira boma likumbuyo, atiso likhalenso pa mpando. Kumadabwa kuti kodi mukukhala m'Malawi momuno kapena mukukhala maiko ena? Kuona ntchito ya ulebala amene anthu akuzunzikira, mavenda ndi amene amatukula economy ya dziko, koma kuona mavenda, kuona ma taxi drivers, kuona anthu osiyanasiyana amene akuzunzikira, kuona ana asukulu ngakhale loan imene imanenedwa ija sapasidwa, ata amangonama ku ma loans board, kumanena kuti aye, bwerani muzasayinire chani chani, zonse zija ndalama sizituluka, ana akulephera sukulu. Iye tiankanena kuti ife tizapanga high five, ndipo ana palibe mwana ati azalephere sukulu. Lero ana akulephera sukulu. Tithokoze kwambiri amene anatuluka zulo ngati mmene kunalili kuzomba. Tinawaonaona abo awali aja ankanenedwa kuti alandira ndalama aja anatuluka, komanso a Shadow ampunga anatuluka. Zimene zijazo that's what leadership is all about. Atsogoleri athu amafuna anthu akamafuna pa mavoti, safuna kukhala nawo nthawi ya mavuto. Zimene mwapanga aawali komanso ampunga, a Shadow ampunga, mwapanga zinthu zabwino kwambiri. Mwatuluka, mwayenda ndi anthu, ngakhale kunali manong'onong'o ena ndi ena, zimenezo zilibe vuto, koma munatuluka, mwakhala ndi anthu. Ma demo akuzomba anthu anatuluka kopsa, anatuluka. Next time inu atsogoleri amene mumayendesa ma demo ngati ma chairman a m'misika yosiyanasiyana, pangani za ma demo, osamapanga za ma deal soya. Mupange za ma demo, mupange za ma demo, osamapusisa anthu. Mutapitanso mwina kujinkana kalabu kukalandirako ndalama, makamaka atsogoleri akunsika, atsogoleri akunsika kuzomba komanso kumzuzu, mbiri zimenezo zikumveka kuti mukutenga ndalama m'bomamu ndikumalopesa ma demo. Anthutu anatulukatu. Anthu anatuluka. Tithokoze kwambiri chifukwa cha umodzi umene unachitika ujawo. Dziko lili ngati tingalilekerere, ana athu azafa, ana athu sazapezapo china chilichonse, chifukwa zonse zitikupangazi ndi za the next generation. Ife kwathu tikunathatu, kwathu kunatha, tapanga zathu. Choncho tithokoze kwambiri and ndichite condemn amalawi Police pothira tear gas kwa ana even asukulu, kuakomola ana asukulu kujeni ku Mzuzu, tear gas kumakathira mu residential area. And imene iyi even ndi criminal case and international criminal case, kuchitidwa ripoti inuyo kwa azungu, muyenera mupite ku Hague inuyo, chifukwa umenewo ndi uchisiru. That's a human right abuse, kumathira ana, ana innocent children tear gas, ena kukomoka. Ndi tithokoze Mulungu kuti anawo enawo sanamwalire. Andiso tithokozenso Mulungu kunena kuti back to sender uja akamanenedwa amakhala ti back to sender. Zaonekatu zulo, oponya tear gasiwo, tear gasiyonso ndikutembenuka ndikukang'amba. Mmene zilili pano, Mulungu ataona kuti dziko la Malawi lalira kwambiri, na munthu amene amafuna kubwera uja wabwereranso ku Madagascar. Afiti onse a satanic onse amene amafuna awinirepo zisankho pokupha anthu, mwagwa nayo agalu inu. Mulungu si omasewera naye, Mulungu si James. Inde, ngakhale madera ena kukuzizira, koma siku namondwe ache si ameneyo iyayi. Mphepo yache sinabwere mwamphamvu, yangobwera ngati ma trailers chabe. Tithokoze Mulungu, tikuthokozeni Amalawi nonse amene mwapemphera, amene mwaliyikiza dziko la Malawi pa mapemphero kuti anthu asafenso mene anafera chaka chatha muja. Mulungu akulemekezeni, adalise dziko lino, akuyendereni mwapaderadera, kuti chonde musakavotere izi ma mega farm ang'ono ang'ono, musakavotere. Bon Kalindo, the DC, mwana woopsa kwambiri, the most deadly and dangerous child from Jeza Village, T/A Mabuka, Box 76, Mulanje, Malawi, Southern Africa.